Gua message dä wëë kä dämaari Koko. Koko ma dämaari ti kɛn ti la lat ji̱ mɛɛdan ma Nuɛri. Gan man kɔn ti la luek ji̱ kä social media ku la guic ji̱ yar kɛn ji̱ kɛn. Guic raan ni toko ka bä rɔ nhial kɛ jɔkdu, guic raan ni toko gör pɛn ki music. Kä jɛn pɛn music kä ci ku thin ɛn dɔ̱ŋ. Ko ji̱ raan wä bi pɛn ki music, pɛn ɛ thiak ɛlɔ̱ŋ. 10 second kärɔɔdiɛn. Cäŋ bi lɛ ŋot bä kɛ mi ti kɛ dit ti bi cak ti ŋot ti bi wä nhiam ci tɔ̱tɔ̱ la cak kɛ dit kä community mɛɛdan. Kan ŋa̱c bi ka dit kɔ ti bi liɛŋdiɛn lɛ gua ci dit ti nhiam ti ci kɔn kɛt. You know? Kä duŋ mi ci luäk bi liŋ mɛɛdan derɛ gua. Mɛɛdan ɛ la guic kɛ di luäk di yɛ liŋ ciɛ kɔn irɔkiɛn ti guic ni nɔ ma. Kui̱th gar mi yuali ti yar. Ci dee luäŋ kä ci ɣöö kui̱ci tuar. Ŋi̱ci tuar pa̱ny, ŋi̱ci wɛɛ, ŋi̱ci paap. Kɔn i̱ ti kɔn gui̱ni ni ɣöö kui̱th ma bee kui̱ Bentiu. Ala ji̱ Bentiu kɛ kui̱th mi wa tuar na kɛ kui̱th. Kɛn i̱ ti dee tɛm a dhir ti mi di lɔŋ kä ji̱ käny kɛ kui̱th ŋi̱ci. Kɛ kui̱th bee kui̱ Bentiu. Rɛw ni nyɔk ni ti dirɛ ku luɔk kä kɛ mɛdan kɛ data ni di data ni ku lɔ ko lɛk kɛ. Ti la luk ji̱ kä social media kɛn ni tin di game gar mi ti ar di ku luɔk kɛ kui̱diɛn. Di kueth ku lɔ wian noŋ kä ŋak, di kueth ku lɔ wian noŋ kä ŋak, di kueth ku lɔ wian noŋ kä ŋak, di ku lɔ mada la music. Dee kɛn ku lɔ ben la music kä ji̱ dee sen ku lɔ mɛk kɛn, you know. Ku ci ben confuse about ku advice din ku cɛ liŋ ɛn tämɛ tëë di kɛ ji̱ ɛn tämɛ kɛ kɔn kɛn bi la car. Kueth in di̱i̱t nan in tekɛ gat cuɛl ti ar in la ben a puɔ̱ny ram mi dɔ̱diɛn kɛ liɛŋdiɛn kɛn tin latdɛ ciek kɛ thuɔ̱k ti ci rɔ la̱t kä yɛ la thuɔ̱k kam mi dɔ̱diɛn in ciekdu. Kä kɛ ti thil kä rɔ la̱t kä jɔc kɛ la ti ci rɔ la̱t kɛ kueth in kɛ ta̱a̱n la ti ar in nɔmɔ ci kueth bɛ bec ma. Kɛn bi la car kɔn nɛmɛ. Wä rɛn tämɛ ku luäk liŋ gan ma cu lɛ ŋot kɛ mi ŋa̱t kɛ mi ti kɛ rɛk rɛk ciɛ ta̱a̱ dan. But